Nagiramduman ko mga pangga, so amigo ko, nag-istorya sa kuya, an sabi kan amigo ko. Ang sabi niya, taga ko niyan ini mga panggining amigo ko, taga dyan sa Banuaan kan Pasakaw, ano, nagpiesta duman sa Saenda, nalingaw ko kung anong barangay. Basta dyan taga dyan siya sa Banuaan kan Pasakaw mga pangga, nagfiesta, nagparapangimbitar da. Di syempre, alangan man. Ano? Nagparapangimbitar da. Madya na nga ka mo, karaka na ka mo. Dakulong guide ang luto, dakulong ang handa. Ano? Ngunyan, an sabi sa kuya kaso amigo ko na nagsiselebrar nin piyesta dyan sa Pasakaw. Taga dyan, sa Inda, sa Pasakaw. Ngaya pa di, maistorya ko nga sa imo pa di, nung ka na nga ako pa di maimbitar nga kan mga taga, kunyan nga pa di, mga taga Kamaligan. Dahil na da siya maimbitar. Dahil na da, ano? May mga kaklase da siya mga pangga, taga dyan da sa Kamaligan. Inimbitaran niya da, piyesta da duman sa Inda, sa Pasakaw. Maraot pala niya pa. Di dahil na nga ako maimbitar nga kan mga taga Kamaligan nga ya. Yun ang sabi sa ko. Sabi ko, baka niya ako pa di maanggutan man kita kay. No offense man sa mga taga Kamaligan. Iyo baga ano? No offense man, no. Di ako man, pigdangog ko sa naman sa istorya kan amigo ko. Tanong man niya ako, tasuya kang maray sa mga taga Kamaligan. Dahil ka na pati mangingimbitar sa taga Kamaligan. Ano man ang igo sa Enda? Sabi ka sa amigo ko, kan kawasa ngaya pa di. Suka klase kong taga dyan sa Kamaligan. Pag imbitar ko sa iya na piyesta digdi sa Muya, sa Pasakaw, pigparamasdanan ko sana pa di. Nagdidi nga pa di sa harong pa di, may darang ngayang bag nga pa di, mayo pati ngayon laog subag. Pag arog kayan, pag may bisita kang may darang bag tapos mayong laog, ay dyan talaga, kunyan na yan, ano, baka kung magduda ka na, kutuban ka na. Sabi ko, ano man niya ako, kaya kung may daraning bag na mayong laog, malay mo may, hali sa eskwelahan. Malay mo, may mga laog iyanin make-up. Taram. Sabi sa kuya, ngaya pa di. Takan nagkarakana ng ngaya pa di, pigmasdan kong suka klase kong taga Kamalikan. Pag ruluwagan ng ngaya pa di, buffet pati ngaya pa di suhanda mi. Narisa ako ngaya pa di. Paano ngaya su plato ang luwag niya? Jadi sabi ko, baka niya ako gutom-gutom, ikaman, hali pang Kamaligan. Siyempre, nagbiyahe pa. Pasiring dyan sa Endo sa Pasakaw. Malay mo kung gutom-gutom. Man maraot baga dyan. Dahil ngaya pa di. Tauyang ngaya pa di. Pag narisa ko ngaya, kang primero ngayang, kunyan ngaya, dahil pasipara sa ngaya ko, normal man niya ako baga yan. Maluwag kang ngaya, dakol. Takon, grabe na ang, ikakakakan mo baga, kung masiram ang handa, kumbaga compliment mo baga yan. Kundi ngaya pa di, medyo nagtaas nga si sa kuya ngayang alta presyon nga pa di. Luminuwag pa na nga utro. Nagbalik pa nga sa lamesa. Ako nga pa di, pigamasdan ko sana. Nakaluwag ng primero, paano ng suplato dahil na maluksokan kabayo. Ang pingangalasan ko pa dito, nagbalik pa sa lamesa, nagluwag pa. Di, sabi ko man duman sa padihong ko, baka man niya ako padi ganadong-ganado. Takon masiramon manggayad kaya ngayon. So handa mo, di syempre daw, isa man na bisita, talagang gaganahan magkakan. Sabi ka na amigo, taday ngaya padi. So pando ang luwag ngaya padi. Dumana talaga ngaya ako padi medyo talagang ang alta presyon ko ngaya padi. Langkaw na, kumbaga 130 overacting na ngaya padi ang kunyang ko, ang BP ko. Iyo. Pasupan duwang luwag ngaya pa di ko sa kaso bisita kong taga Kamaligan. Nagngalas ngaya ako pa dito sa panduwang luwag ngaya. Puro ngaya panira ang piluwag. Sabi ko, baka niya ako pa di, lalasa yun. Kita baga pag mga diet baga, iwas nga kita sa maluto nga. Kung, baka magitang nutritionist, baka magitang doktor, ang pag masobrahan ka mabaganin maluto,
may epekto mamagayan sa satuyang lawas. Baka niya ako pa din nagda-diet. No rice ang diet niya. Dahil ngayon pa dito, so primero niya ako ngayon luwag, paano nang maluto, paano pang panira. So panduwang luwag ngayon pa di, puro ngayon panira. Oh, para pala niya ako, kaya nagtaraas na si alta presyon mo. Yung ngayon pa di, ngunyan, ang ginibo ko ngayon pa di. Lipig para masdanan ko sana, itong lakaw-lakaw lang ako. Paglaog ko ngayon pa di, duman ngayon pa di, pig para masdanan ko, daradarang ngayong bag pa di. Duman ko na napatunayan. Pig, huhulog niya duman sa bag niya, may plastic palang duman. May daradara palang pa ding plastic nakalag duman sa bag niya. Duman palang piguhurulog kaya palang iya paano ang mga luwag. Wow! Nga ako ngayon pa din nagsinupog naman. Ako na sanang nasupog daw ako ngayon kagharong. Ako na sanang nasupog magtino. Tas syempre bisita baya nasiraman kan handa Kundi anday ko na ngayon kaya pa di kinaya. Takang pag-urulian ngayon pa di may bit-bit pang salad. Grabe naman niya ako. Yan, pagdigdi ngayon sa harong subag ngayon mayong laog. Pag uli ngayon, paano na subag? May bit-bit pang salad. kaya Paul ngayon kito pa di, nung ka na. Dahil na ngayon kumaimbitar kan mga taga-kamaligan. Kaya, good morning po sa mga taga-Banwaanin, Kamaligan. Iyan, istorya sa naman sa kuya. Dahil kung manaram kung tunay man iyan, katang isip gayon, Yan. Dahil ako, an makonsuelo, tamay mga pinsan man pati siya, mga taga-Kamaligan, imbitado man. Magsayaw ng cha-cha. Good morning sa mga taga-Kamaligan. Yao dyan si Padihong ko, si Pading Junjun Abias. Good morning! Paano ba? Siguro sa mga nagdadarong mo niyan ng mga taga dyan sa Banwaan kan Kamaligan, siguro nagtaraas manggay ang alta presyon. Kunya na gayon, mga 150 over age. Sumayaw ng cha-cha, lalo kung ang kapareha mahusay magdala. O diba, alam ko na ako'y natutuwa, hindi magsasawa. Bago na magdire-diretso mga tugang, 17 minutos na. Makalis ang alas 10 nin pagkaaga. O yung unan sa tong energy headlines, mga bareta na dapat nindong maaraman na dahil pwedeng sa aga pa kundi ngunyana. Mula sa Energy News.